Kulandreno okondedwa omvera lero lino pa 13th of June 2024, and it happens to be on Thursday where my time says 15 minutes after 13 hours mchikao chimene chaku masana ndipo mbwalo limeneli muli ndine Charles Ben Longwe. Chinthu choyamba ndi pepese onse amene afeledwa onse kuyambira late Dr. Saulos Klaus Chilima amene anali vice president wa dziko lathu lino la Malawi, amayi Chanel Zimbiri amene anali first lady mu nthawi ya Dr. Bakiri Muluzi, ndi ena onse akapeni ndani onse ndikuti yayi ma families ndithu landirani chipepeso kuchokera kwa ine Charles Ben Longwe modio imeneyi. It's a very great loss indeed, to say the truth. Ndi chinthu chowawa kwambiri, chinthu chopweteka kwambiri choti simunayembekezere. Munasanzikana ndi azibale anu tikupita ku Nkatabe tukakwera ndege kukapezeka kuti ulendo uja wabwera ndi chisoni. Nde si zinthu za ize ngakhale anthu ena kufuna atengerepo advantage yonena kuti azipanga zinthu zina ndi zina. Nde panopo ndifuna ndiyankhule ndi a opposition amene afuna kuchita 10 chisoni chimenechi chikhale campaign kapena chikhale chida kapena chikhale mademo, kupanga maliro kukhala ma demonstrations. I want to tell them kuna kuti ngati afuna mademo, there is a certain platform imene timagwirisa ntchito kukapanga mademo. Mademo sitipanga pa maliro. Mwayiona imeneyo ndi imene ndabwera nayo pano. Komanso ndifuna ndiyankhuleko pang'ono kubuma. Ndiyankhuleko pang'ono kubomako. Tichezeko pang'ono kubumako. Pang'ono chabe. Ndinene chonchi kuna kuti nthawi zonse ndakhala ndikuyankhula mobwereza. Ndipo leronso ndikubwerezanso. Ndipo zimene ndikubwerezazo wakumva amve, osamva asamve. Kaya inuyo aboma mundimva, kaya simundimva, koma ndikuyankhula mobwereza. Ndipo audio yi ndifuna kuti inuyo kubomako muyimve. Chifukwa zambiri zimene ndiyankhule umu zikhuza inuyo kubomako. Ndifuna mundimvese pamenepa. Zikhuza inuyo kubomako kuti mumvesese bwinobwino. Chinthu choyamba, negligence is a serious disease, serious problem. Negligence pachichewa chathu chimene timankhula ku Malawi ndi movie oyang'anira. Negligence tanthauzo lake ndi movie oyang'anira. Nde movie oyang'anira mapeto ake omasulira kuti sumachedwa kulowa maso. Negligence, ndibwerezenso, negligence means movie oyang'anira. Nde omasulira za movie oyang'anirawo ananena kuna kuti sumachedwa kulowa maso. Nde ndiyankhule ndi inuyo aboma pakadali pano. Now, pamene ndifuna kuyankhula ndi aboma, ndikufuna kunena kuti mudziwenso kuna kuti bomalo ndilogawanika, lili magulu, lili makampu, ngati makampu ajana ali ku DPP aja. Boma lilinso ndi makampu. Nkati mwa boma limeneli mulinso makampu. Mundimvesese ineyo Ben Longwe zimene ndifuna ndiyankhule, chifukwa lero ndifuna ndiyankhule za inuyo aboma. Lero mwaferedwa, maliro ndi anu, koma pa social media zimene zikuyankhulidwa ndi zinthu zosakhala bwino. Nde ndiyankhule ndi inuyo. Boma lomweli lili makampu. Izizi ndizosadabwisa chifukwa ngakhale boma lapita lija limene limasogozedwa ndi a Professor Peter Mutharika linalinso ndi makampu. Mwayiona amene amatulusa nkhani mboma limene lija ndikumaka yankhula kunja anali anthu amene anali within that government. Boma so limene lija kuti lizigwa
la DPP lija chifukwa cha anthu amene anali mboma momwimo amene anali akupanga zinthu zosemphana ndi boma zomwe zija ziliso mu boma limene lili panoli. Ndifuna ndikuuzeni lero mumvese bwinobwino. Zomwe zija zimene zimachitika ku DPP, boma la DPP lija losogozedwa ndi Professor Arthur Mutharika, zomwe zija ndi zimene zikuchitikanso mu boma ili chifukwa lili makampu. Remember, bolowa mboma simudalowe nokha. Achakwera mmene amalowa mboma sadalowe okha. Adalowa ndi anthu azipani zosiyana-siyana. Afodi inalowa menemo, PP inalowa menemo, UTM ili menemo, ngakhalenso ena analowa ku backdoor a DPP analowanso mene. Kuti muone boma la panopo oli kusogozwa ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera amene akuchokera ku chipani cha MCP, koma kuti mukaone anthu ena amene awazungulira mukapeza kuti ndi anthu azipani zosiyana-siyana. Chotero zinthu sizingaende bwino. Ndi anthu amene aja ndinanena kuna kuti ali ndi mtima okuti akufunanso boma limeneli. Mokuti a DPP ali ndi nthumwi zawo mkati mwa boma limene. Mundimvese whether you take it or not. But I want to tell you, kuna kuti a DPP aliso ndi nthumwi zawo mboma lake lomweli. Now, ndifuna ndiyankhule izi. From the beginning up until today, ndibwereze ndipo ndibwerezenso. Kunena kuti DPP sinaloweko mboma mwabwinobwino ayi. DPP sinaloweko mboma bwinobwino mene enanu mmalowera mboma kukamenya nkhondo kupita kuzisankho anthu ndikusankhani. It was first time after mene a Dr. Bakiri Muluzi anawinira zisankho mchaka cha 1994. Chisankho chimene chinachitika 1994 ndi chisankho chimene chinachitika 2020 pa 23 June zikufana. Ndezi zisankho zovomerezeka zooneka ndi maso zokuti izizi zisankho anthu apita akavota asankha. Zisankho zina zimene zakhazi uchitika pakati pa I don't know how many years. Zisankho apena 26 years if I'm not mistaken. Zisankho zolongosoka a DPP sanalowe mboma mwanjira yabwinobwino. Ndibwerezenso kuti DPP kuti kalowe mboma ndifukwa cha Dr. Bakiri Muluzi. Inalowa ngati UDF anakachita kusintha chikwangwani. Chimenecho chonde muchidziwe. Now, lero ndifuna ndinene chonchi. A DPP akamapanga zinthu. Remember kuna kuti anthu wamana kuti iwo ndi system. Kusenzeza kuti akamaluwa mboma amalowa through system. Maimva? Ndifuna kuti inuyo mudziwe kuti anzanuwa ali ndi system ndipo system yawo ndi yachabe. Pa uchabe pake ndifuna ndinene chonchi. Panga nali pano tili pa maliro. Anthu akulira. Maliro opya amene atigwera mdziko muno. Kutaya vice president wa dziko ndi chimodzimodzi kutaya president. Ndi chimodzimodzi. Tili pa maliro opya kwambiri, maliro ovuta kwambiri. Zija timazimva kuti ndege yagwa kwakuti yaononga anthu, ndege yagwa kwakuti yaononga president. Zimene zija zatichitikira ife lero pa 10 June 2024. Mwa mayiko amene ali ndi history ya ngozi, kuti kunachitika ngozi kwakuti, kunachitika ngozi kwakuti, ifeyonso tagwamo mu history menemo kuna kuti chaka chino kwagwa ndege imene yaononga miyoyo ya anthu okwana 8 wachinayi wake kukhala Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima, mizimu yawo iwuse mwamtendere. Now, DPP akufuna atenge advantage maliro amene achitika ikhale platform yogwirisira ntchito pa zikhumbo zawo zofuna zawo. Remember, DPP had nothing to do with Saulos Klaus Chilima. Remember that. DPP analibe ntchito ndi Dr. Saulos Klaus Chilima, ndipo ku DPP sikudayankhulidweko zabwino za Dr. Saulos Klaus Chilima from the beginning. Suddenly,
muntu watisiya DPP want to show their sympathy. Aonese kuti oza akhuza kwambiri, aonese kuti ndi anthu abwino kwambiri, aonese kuna kuti iwowo ndi okoma mtima kwa Dr. Saulos Chilima chifoti Dr. Saulos Chilima right now is in the courtroom. Mundimvese bwino, ndipo zimene ndikufuna ndiyankhulezi mundimvese bwino. Ndizichita kubwerezanso my point. Ndikunena kuti DPP had no good relationship ndi Dr. Saulos Klaus Chilima kunalibe. Ndipo DPP anayesesa kuna kuti apange udani ndi Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndipo Dr. Saulos Klaus Chilima powaitana DPP anapasa dzina lokuti Apumbwa. Lero mundimvese bwino nde apumbwa aja ayamba kuonesa za upumbwa zimene Saulos Chilima sadaname iyayi. Anayankhula chilungamo. Awa ndi apumbwa. Ndipo sada sinte statement yake, ndipo sada pepesepo kuti ndinala kuisa kuwachula DPP wakuti ndapumbwa ayimpangana lero alowa manda. Kusonza kuti mwayeyo ndo apumbwa ndi apumbwa, ndipo apumbwawo akufuna aonese za upumbwa wawo pamaliro a muntu amene sada mukonde mpaka na lero. Chaka chatachi kunali pate ya DPP ku Blantyre imene maiti blue chanikaya kumene kuja andani awa Professor Arthur Mutharika anadandaula za 20% imene Dr. Saulos Chilima adayipeza kuzisankho za 2019 kapena kuti kuzisankho izizi 20% manager Dr. Professor Arthur Mutharika adayilira kwambiri moti ngati kunali ndani wa DPP ndi Dr. Saulos Klaus Chilima. Nufuna kuti akweniso amve bwino andimvesese. DPP sinali mbale wa Saulos Chilima. DPP imangofuna Saulos Chilima amugwirise ntchito ngati puppet. Nde adadziwa ndi kuchoka kumene kuja. Ndipo Dr. Saulos Chilima anachoka ku DPP pa zaka 4. Sana malize temu yonse anapanga resign pa zaka 4. Kutonse alliance Dr. Saulos Klaus Chilima sana pange resign. Ku DPP palibe amene adauza kuti chokani, kunalibe activist amene amankula kuti chokaniko ni ku DPP ko. Chokaniko ni ku DPP ko. Kunalibe driving force yona kuti achoke, koma okada wona kuti achoke ku DPP ko. Anachoka ku DPP ndikuchita fomu chipani chawo chimene chimachedwa UTM, United Transformation Movement. Mwaiona meneyo. Kutonsa alliance DPP omwe ajakhala kunena chokako kumeneko mwamva abonikali ndo several times akuyankhula kuna kuti achokeko kumeneko koma mwini wake sadachoke kumenekuja pazifukwa izi ananena mawu nthawi yake nthawi ya campaign ndizafera mbendera imeneyi ya Malawi. Ndizafera mbendera imeneyi ya Malawi imeneyi ndimene ndizafere mbendera imeneyi. Anthu ambiri ku DPP including Professor Arthur Mutharika predicted about the death of Saulos Klaus Chilima. Ndizikumbutsa zimenezo. Musaiwalire kuti a Professor Arthur Mutharika prophesied kapena predicted kapena ananenera kapena analosera za imfa ya Dr. Saulos Klaus Chilima. Ananena kuti it's a matter of time and when mene azafere anayankhula zimenezo ku DPP kusonyeza kuti the whole entire DPP with their leader they were expecting that one day uyuyu Dr. Saulos Klaus Chilima azafa iwo ali moyo azakhala kumuona. Now the prophecy has come to pass. Kuti muonesese zokuza imfa ya ndani ya Saulos Chilima yakhala ikuneneredwa ku DPP several times. Ife timaona ngati ndi nthanangula kapena nthabwala. Abonikalindo amene ali ku DPP paka dali pana I'm speaking
He's been prophesizing kuti iwe you are finished. Iwe you are finished. How many people amene anapita kukajoina tonsalansi who are finished right now? Mwaiona imeneyo? Ndibwereze ponso kunena kuti ulendo wina, I want the government kuti anthu awa amene akumayankhula kuti mziko muliza za nkhondo chani muzapanga zakuti anthu awawa ali ndi mpeni kumphasa afuna kuti akamapanga zinthuzo anthu azizanena kuti ndi MCP. Nthawi kubwera kusogoloku ndinanena tikuyandikira kampeni ndipo pano kuyamba kuchitika zambirimbiri ponena azanena kuna kuti ndi MCP. Mwaiona imfa ya Dr. Saulos Klaus Chilima ndi ena onse amalawi asadadziwe kuti kwachitika imfa amene anabwera pa social media kuzayankhula anali mtanyiwa. Mwina somene mtanyiwa amayankhula zimenezo mwina ndege nalisana chite ngozi. Mwaiona imeneyo? Koma madziwa kuti kukhala ngozi yankhula izi kuti anthu amalawi adziwe kunena kuti Saulos Chilima wasowa. Ndi anabwera pa social media wasowa ndege yasowadi. Ndikamakuuzani pena pake kunena kuti negligence ndi chiwanda kapena kuti matenda ovuta kwambiri ine Ben Longwe ndifuna ndikuuze na Aboma. Negligence imene muli nayoyi ikuonongesa zinthu mdziko muno. Ikuonongesa chitukuko mdziko muno. Ndipo negligence imene muli nayo ino Aboma iwonongesa ngakhale mwambo wa maliro wa Dr. Saulos Klaus Chilima. Take it from me. Ine ndi Charles Ben Longwe galu wankota osakandira pachabe. Negligence yomango yang'anira zinthu kumaziona mulipe. Let me speak like this. Ndikudziwa kuti anthu ambiri amene muli mboma la Dr. Lazarus Makathi Chakwera kuphatikiza a president a Dr. Lazarus Makathi Chakwera ndinu anthu opemphera. Ndinu a Kristu, ndinu Asilamu. Komano boma limukaliendesa ngati a Kristu kapena Asilamu siziyenda zikusowekera kuti muendese dziko limonga dziko. Muyendese dziko li monga dziko. Muziziwa kuti pa steering wheel pamene mwakhalapo si pa charity, si pa Assemblies of God, si pa Roman Catholic, si pa CCP. Aye mukuendesa dziko mwakhala pa steering wheel yoendesa dziko. Akanganya awa ntchito yawo ndi kupomboneza. Remember ngakhale Joyce Banda, a Dr. Joyce Banda, the former president of this country for 2 years, anamangisapa professor chifukwa cha mtopola. Anakakhala kumaula uko chifukwa cha mtopola. Mtopola omwewo ukupitirabe mpaka na lero. Munthu uyu ali ndi zaka ka 70 chani, kunjaku ali ndi zaka 70 chakuti nkati ali ndi zaka 15. Ndifuna mundimvese lero. Nkati mwacha ali ndi zaka 15, kunjaku ali ndi 70 ka 6 kaya chaka pomapanga zisankwaza kandi zaka 80. Komano nkati mwa munthu amene ndi wa zaka 15 ndi gangster. Ndifuna ndikuuze nzimeza Aboma. We have a gangster in this country. Ngati simutenga bwino, ngati simuonesa seriousness, pakhala mavuto. Look here now. Nthawi imene a Dr. Lazarus Makathi Chakwera anapita ku stadium to celebrate our independence. ADBB anatumiza anthu ku stadium kuja kumakapanga phokoso. Lero akupanga so programu yokuti akasokoneze maliro a Dr. Saulos Klaus Chilima. Ngati Aboma muli ndi kutu mumve zimene ndikukuuzanisi. Mumve zimenezi. Negligence iwonongesa zinthu zimene zili zabwinobwino mdziko muno. Ndikuzuzenso ndi pang'ono. You are too quiet. Kufatsa, kudikirira, kuonerera zinthu zikulakwika.
Mdziko muno muli ziopsezo zambiri zimene zikubwera mdziko muno. Ziopsezo sezi zikubwera mdziko muno. Ndipo ziopsezo zimene zikubwera mdziko muno zikubwera ndi DPP. Mukafufuze kuti abonikalindo ndi achani DPP. Antanyiwa ndi achipani chanji DPP kwa chinakanaka kumulanji. Mufufuze bwino mufufuze. DPP yatenga malo kuchita frustrate the current government that is here. Ine nachokako. Mwayiona, ine ndikukuuzani ine abomani, ine nachokako kumeneko natulukako, ndipo manena kuti ndine kape, ndine chisiru, chifoti nachokako. Nde ine amene nachokako ndikukuuzani kukusinani khutu, chifukwa amati wakusina khutu ndi nasi. Ndikukuuzani ndi. Mwayiona ameneyo? Ndimati ndikatusa audio yonyoza president kapena yonyoza boma yonyoza amene amandipanga congratulate sindingachule. Congratulations tikukondwera ndi zimene mukuchitasi. Pitirizani zoterezi sindiwachula ndikusinani khutu lero. Chifukwa muli mene anthu akupanga mpokoso, you don't know how many people have been recruited into this. Pali zinthu zimene zikuchitika mdziko muno zoyenera kuti muzithamanga magazi. Ndaletu ndikuthamanga magazi. Wina aliyense amene ali wavomereza kuti nzapanga ndale azithamanga magazi, azikhala ndi hypertension yoipanga create, azikhala ndi high blood pressure yoipanga create kuti ndikuyipukusa high blood pressure imene hypertension ikhalepo. Wina sandizolowere, wina sandirowe, wina sandipange zopusa, wina sanditere. Boma as a boma. Mukwenera kuonesa kuti inuyo ndinu boma. Mukazilekerera izi. Ma social media muli ma propaganda osiyana amene akubwera pa social media. Boma lili chete. Anthu awatu salowera zisankho bwino amalowera ma propaganda. Mwayiona? Mwamva kamlepo kaluwa pamaliro omwe wachitikawo. Mwamva kamlepo kaluwa tifuna timuchose chakwera. Anayankhulatu kamlepo kaluwa ndi wachipani chanji DPP. Now I have a question here. Why the DPP is putting their long nose into other people's basket? What are they sniffing from that basket? Kuika chimphuno chawo chachitali mu basket ya anthu ena akununkiza chani kuti muone amene akusokosera ndi a DPP. Akamlepo kaluwa asandukaso chimbowa chimene chikugwirisidwa ntchito ngati chidimu, mupite ku kachuluku kuzomba kulekchirwa mukapeza zidimu, amati zidimu njezo amene umayenda ndi mphepo ndio makakutana pena pake anthu amati pa chimbowera. Chimbowera chona kuti okupha nsomba amatha kunyamuka kunyumba ndi mapoto kukangocheza maboti awo pa chimbowerapo kumaphika pamenepo kuma madzi ndi kumapha nsomba akatero atuluke nazo apite nazo kusija akagulise. Ndi chimbowera chimene a DPPN ali nacho mkati mwa system yawo ndikamlepo kaluwa chimbowera. Mayona maliro omwewa ndikuyankha zimene zifoti zikuchitika maliro ake omwewa. Maliro omwewa muli zimbowera zikuyankhula umapanga phokoso nthawi yolira ngati ino. Ndikuyankha chifoti zikundipweteka kwambiri ndikumva kwawo kuti nthawi yolira ngati ino yangozi ngati ino a DPP ali busy kukhanga kuti they have come to condole the family, to condole those people. On the other hand, they are spreading the news that is not accurate, the news they don't have even a proof. Ndinene chonchi kuna kuti kufa kapena kumwalira kwa Dr. Saulos Klaus Chidima the vice president komanso ena ashaniu muluzi ndi ena onse asilikali achakandawiri anali mene
zandikhuza kuopsa ndikumva kupweteka nde panopo hypertension yamba kupukusika kuti so pano anthu amene akumayankhula zopusa nthawi yolira ngatino afunika kuti tayankhe. Now ndinene mote ndiyankhule chonchi. Boma la DPP likunena ausati boma chipani cha DPP chikuyankhula kunena kuti Asaulo Chilimaphedwa mwapha mwatani sitingakane ife tikumva kupweteka tikumva kuwawa ngati umboniwo ulipo bweresani anthu aone kuti munthuyo wachitadi kuphedwa. Ine Ben Longwe ndizabwera kuzapepesa pano manimva koma ndifuna ndikuwuzeni kuti Bible limana kuti resist the devil and he will free from you. And my lecture ku Bible College tamene ili AGST Assemblies of God School of Theology, I learned something when I could resist the devil and free from you. The only way of resisting the devil kuti atawe, it is the time where he is reminding you about the past. And then inuyo pomuyanka remind him about his future. Akati weyo ndiwolephera dzona panga izi lero panga izi iwanzote remind him about the future kuti ndizona zimene mukunena mulungu adandikhulukira zimene zikanchitika mu chipani cha MCP muzaka zimezo 1964 zimene za mulungu adakhuluka ndifake MCP lero ili mboma. Koma timukumbuseso Satana kuti mulungu sazamukhulukira olo atakhala oneneza wa abale as the Bible says. Mulungu sazamukhulukira iye ndi wakugahena wo ndi pamene amakusira chifukwa the devil does not want to hear about his future olo savuta mantundu wanji. That's what I learned. He won't allow you kumamuza za tsogolo lake fa tsogolo lakelo lili terrible silili bwino. Now tiauze awa unakuti tsogolo lanu lili terrible zija munkapanga jaza matipex ngati mukupanga nthabwala ngati kuti mukusewera game zija zomabera mavoti through technology whatever zimene zija ulendo uno kulibeko zolowera backdoor kulibe zolowera somaliro kuti atilowera maliro kulibe. Ndifuna ndikuuze zimene ine ndamvesedwa ndi Minister of Information amene ali Honorable Moses Kunkuyu kuti maliro wa ndi aboma. Maliro amene achitika wa ngaboma. Koma poti anali okhuzidwa ndi anthu ena ake anthu ali ndi ufulu kupangaso zawo. Atero a Moses Kunkuyu. Koma ine nditsindike kuna kuti maliro wa ngaboma. Ndipo khala kuti maliro wa ndi aboma. A Moses Kunkuyu mundimve. Maliro ngati ali aboma. Trespassers of this funeral should be prosecuted. Ndirekeze pamenepo munali ndine Charles Ben Longwe. Mwakoma nonse dziko.